Ӑслӑ, анлӑ тавра курӑмлӑ. Анчах чӑваш пики ята тивӗҫес тесен ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Унӑн хӑйӗн халӑхӗн историне пӗлмелле, унпа мӑнаҫланмалла, чӑвашла таса та хитре калаҫмалла. Чӑваш пики 2014 конкурс Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗнче 18 сехетре курма пултаратӑр.